kia dinga ka kibul puna le lalpa ki choilet na muno dinga na ngin nei na bun sak a hi ti ka he chi no a zigam nei pe je gon lalpa na kom ki pa thu ka ge no a hi zimun ka lo the na diu le ka hung pi tin na diu wa phal na ei na petu ji song pi house ate abi tamai pu sim thong le in sung mi te jegin namin lo pi pak chan lalpa na kom ki pa thu ka ge no a hi kung tam tang nangin ako adina panhin tulitingin na wang saka tule chate di golo tuding nangin tha tham lowin na pe a lalpa khang buyu na wang sagai ti ka he jigin lo pi na ka hung pi wa na om ki pa thu ka ge no a hi khang ma sa ana ung lo ta te ho ul tama leo khang kha hung te hon jigam hinang ma pana ka don nge u ga ma hi ti he ding na ding le lalpa agama na put dok tu ana sim dok tu a khu na sim dok tu pu sim ho he jing na da thu ki ji te ho a hong bung ga lo a jiba na chun ji song lo pi tak mai he ana tin wa ji ho cheng bol the dinga tu le cha tu khang thak te ho na ngin na wang sak ji kin le ama ho na pui na ji kin na min pak chan na kom ki pa thu ka ge no a hi tu nin lalpa ji song ho hi mi hem khut so ka sim a hi ji kin se thei bal thei ahi jege lalpa tunin na khu tha ta kon tha lo ahi go le dai te ho la kanangin bengin la